Very black, dirty boy. Shut up. Is she a saint? Is she a saint? Is she a saint? First of all, before I start, I am happy that you are now wearing shirts. You come buy cheap eyeglass. That is good. And you've changed your hair. Glory be to God. You see that Blessing CEO has power. All right, so as e be so now, I don vex. I don carry the matter come give spiritual power. You understand? Agbalagba, all those Blessing korokoro and Kata smell fey. What do you have to say, Baba? Kata, Blessing korokoro. Who again? Make una leave Very Dark Man alone o. Spiritual men mount. Spiritual men. No be by. Eh? See the kind groovy wey dem dey give we people, eh? Social media don come turn to place wey be say you fit just dey carry insult dey throway gbang gbo. Anybody wey you feel say you wan insult or you wan talk about, you just go there, go display your talent. I no dey come understand wetin dey happen between VDM and between VDM and Blessing CEO. This one wey be say they just dey get kwanta, they just dey tackle each other for social media. This one, hey, shey no be say something else don dey involved so? Because me, I no understand again o. Shey una see the video wey be say Blessing CEO dey give VDM, Very Dark Black Man, dey give award, say him dirty, him do this, him do that. Very Black Man too dey give Blessing CEO. Different types of video of how they dey insult themselves. VDM go say Blessing CEO get krokro. VDM say Blessing, Blessing CEO talk say VDM na dirty man. Na wa o. Wetin really dey among these two people? Wetin dey among them? Shey Blessing CEO, you dey crush on VDM? I no know now. On VDM, you like say you like this girl, Blessing CEO. You know how she fine now. She's hardworking as a lady, you know. Wetin come be the real problem? This little little thing wey una dey drag una sef come social media, come dey abuse una sef. I no see anything wey I no think say e make sense at all. No, no common sense dey there at all. Sense no dey there at all. If person talk wetin dey their mind, everybody are entitled to their opinion. That's it. If VDM talk something, na im opinion be that. Blessing CEO too talk your own, na your opinion be that. Everybody get their own page, and everybody are trying to, you know, to pass message across. But this one, when e come be say una dey abuse una sef, una dey abuse, come carry am to the extent whereby una come dey curse una sef, dey curse una parents, dey curse una papa, dey curse una mama. VDM too come carry Blessing CEO name go meet pastor, which I know say that one na play im dey play. Na play im dey play. I know say e no go fit do that one. Shey e reach like that? Wetin really dey among these two people? They never talk am o. Go mark am. These two people go still come back come marry. Blessing CEO, I talk am. VDM, I talk am. Because with this una kurukeke kurukeke, blast blast here and there, abuse abuse each other for social media, una go still come marry. Na me talk am. Una go marry. Una go marry. Shey na yeah?